Jest taka bajka. Nowe szaty króla. Ona mi się strasznie podoba, bo ona nic nie straciła na aktualności. Dla tych, co bajek nie czytają, albo ją nie pamiętają, jest to o tym, że spryciarz, Schneider, krawiec, wmówił królowi, że on mu uszyje szaty takie piękne i takie niezwykłe, że te szaty i ten sztof na te szaty to będą widzieli ino te ludzie, co mają czyste sumienia, co nie cyganią, nic nie zgubią. I przedstawcie się, że on żył na koszt króla pora miesięcy, udawał, że szyje, że robi przymiarka i żody, ani dworzanie, ani król nie mieli odwagi powiedzieć, że nic nie widzą, bo każdy się myślał, że widocznie mam coś na sumieniu, albo każdy był pewien, że ma coś na sumieniu, że inni to widzą, a on nie. Dopiero dzień, kiedy szaty były gotowe w cudzysłowie, kiedy wszyscy chcieli się podziwać na te nowe szaty króla i król wylosł blank nagi, bo przeca szatów nie było, to małe dziecko zawołało: król jest nagi. Wszyscy się pomyśleli, że przeca dziecko ma czyste sumienie. I tak się im pokazało, że tych szatów nie było. Ja nie chciała o szatach. Ostatnio, zresztą ja się myślę, że na przestrzeni dziejów, moje ulubione słowo, w całej Polsce, ale też na Śląsku pełno jest rozmaitych restauracji, kaj właściwie to nie chodzimy się pojeść. No wiadomo, że też chodzimy się spotkać ze znajomymi, pogadać, poklachać, co by my w domu pomywaniu nie mieli. Ale w tych restauracjach zaczyna być coraz bardziej dziwnie. Jak my by pojechali, dejmy na to, do Japonii, albo do Szwecji, albo, no nie wiem, do Chin, to co by my tam chcieli skosztować? Klusek z modrą kapustą i roladą? Nie, to mamy doma, u siebie. W Japonii, Chinach czy byle kaj chcielibyśmy skosztować tych potraw, które są charakterystyczne dla tego miejsca. Ja była niedawno w Poznaniu i normalnie baba na ulicy zaczepiła i się spytała, co jest typowe dla Poznania i kaj ona mnie może skierować, co by ją te typowe zjadła. Smakowało mi i podobało mi się. To powiedzcie mi, po jakiemu pełno u nas takich nowomodnych restauracji, kaje naszczyżone pieruństwa na dziwacznych talerzach, nastrojone z zielskiem, choby kto poszł plewić do ogródka. Ostatnio była w restauracji w centrum Katowic, czyli centrum Śląska, kaj przychodzą ludzie z zagranicy i tam było takie dziwne jedzenie, już nie wspomnę, że kelner miał Alzheimera, bo się o wszystkim zapominał, mógł się pisać, może nie poradził, ale to, co my tam kosztowali, ja nie jadła, bo ja jest tradycjonalistka i ja nie jem nasztyganych rabarbarów z truskawkami do mięsa, to przechodziło ludzkie pojęcie. I ja chcę wam powiedzieć, król jest nagi, to nie jest dobre jedzenie. Tak mało mamy i w Polsce, i na Śląsku do zaoferowania typowych polskich rzeczy. Już nas Chiny zalały nas rozmaite obce firmy, ale mamy richtig wspaniałe receptury kulinarne pod warunkiem, że to są te nasze, a nie na kwadratowym talerzu namazane jakimiś mazajami, sam jakieś zielone, sam wyplewione, sam rabarbar, sam coś, taki wielki talerz, taką kubka do jedzenia, a potem to je i niedobre, i zimne, i niedoprawione, i jeszcze on połowę zapomniał przynieść. Król jest nagi. To jest to samo,
co z Moną Lizą. Też wszyscy padają, że to jest piękno baba. No ja jest ostatni człowiek, co by mogła krytykować inną baba, bo jest staro i nie piękno. Ale pora set lat temu nazad ktoś padał, że ona jest piękno, a dyci się podziwiajcie, brwi nie ma, rzęsów też nie ma, małe oczy, samo szczęka zapadnięto, ponoć zębów nie miała i ją w to wierza, bo wtedy ludziska chorowali i dentysty nie było, włosów nie widać, kaje ta uroda. Król Janagi, już był taki hop, pisarz, co nos wyśmiał, Polacy nie gęsi, ino własny język mają, ja by padała, Polacy uczciwsze uszy, nie świnie, własne potrawy mają, ino się pochwalcie tymi potrawami, pochwalcie się nimi. Zacznijcie rychtować takie, jakie są typowe dla nas, ale dobrze, nie, że on w białych rękawiczkach i zanim on to przyniesie, a się wspomni, kaj ją przynieść, to jest dawno letnie. Król Janagi.